Hahú iha kinta semana ne'e, ekipa saúde sira hahú halo sensibilizasaun ba autoridade nivel postu administrativu sira iha munisípiu Dili, no ba nivel suku sira, ekipa saúde sei hala'o iha semana oin. Objetivu husi atividade sensibilizasaun ne'e, oinsá autoridade lokál sira hatutan informasaun ba komunidade atu komprende kona-ba vasina AstraZeneca ne'ebé lakleur tan atu simu tuir desizaun governu. Atividade ohin loron ne'e mak ami hakarak disemina informasaun ba iha autoridade lokál sira nivel postu administrativu Vera Cruz nian, ba preparasaun kampaña imunizasaun AstraZeneca ne'ebé maka sei implementa iha fulan Abríl laran. Tanba ne'e maka wainhira atividade kampaña ne'e hala'o, ami tenke sosializa ona informasaun sira-ne'e ba iha nivel autoridade lokál, atu nune'e sira bele, sira mak iha kompeténsia atu bele fahe liu informasaun ne'e ba iha komunidade. Tanba pesoál saúde mesak labele halo buat ida. Komunidade ne'e iha autoridade lokál sira-nia liman. Semana oin sei hala'o fali nivel kada suku. Kada suku ne'e entaun partisipa husi xefe aldeia sira ho komunidade sira ne'ebé maka iha área suku refere. Madre Guilhermina Marçal konsidera vasina AstraZeneca ne'e importante tebes ba ema nia imunidade hodi salva husi moras COVID-19. Ida-ne'e hanesan di'ak ba ema hotu-hotu. I depois katak ema nia saúde ne'e Maromak fó ba ita. Ita tenke responsabiliza ba saúde ne'e hotu. I ita-nia kontaktu ho ema, katak se bá an de'it, hanesan ita dehan hanesan vírus sira seluk, ita haree hanesan TBC ka ne'e, ha'u la lengkap mas la iha buat ida. Maibé ida-ne'e tanba servisu sira ne'ebé ita tenke kontaktu ema barak, ha'u hanoin katak hanesan sidadaun, tenke responsavel mós ba ema seluk nia saúde. Ne'e katak vasina ne'e halo di'ak ba ema hotu-hotu, nusá mak labele. Administradór Postu Administrativu Vera Cruz husu xefe suku no partisipante sira atu hatutan informasaun ne'e ba komunidade hodi bele komprende. Ha'u husu ba xefe suku sira, xefe aldeia sira, ba maluk tomak, ita hamutuk iha fatin ida-ne'e, husu sira ita akompaña didi'ak ba, no mós habelar informasaun ne'e, liuliu iha ita-nia uma laran, hato'o didi'ak ba, no mós sei bá to'o iha ita-nia komunidade tomak iha kada suku, aldeia, iha postu Vera Cruz nia laran tomak. Iha tersa semana ne'e, ekipa saúde munisípiu Dili halo ona sensibilizasaun ba administradór nivel postu administrativu sira, diretór nasionál no xefe departamentu ba instituisaun governu nian iha salaun Delta Nova. Tuir planu, povu Timor-Leste sei simu vasina AstraZeneca iha loron 7 fulan Abríl tinan ne'e, no faze primeiru sei vasina uluk ekipa frontline sira hanesan pesoál saúde sira, PNTL, F-FDTL ho alfándega. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.